Head sõbrad, räägin teile ühe seiklusmaa väärise loo. See lugu räägib meie turismiklastri poolesaja partneri takistusjooksust aastal 2021. Aasta algus ennustas mitte ainult meile, vaid kogu Eesti turismisektorile väga keerulist hooaega. Piirangud, sulgemised, vaktsineerimine, üha süvenev mure püsikulude pärast. Meil on siin selline ütlus, et koos tegutsemine on ükshaaval muretsemisest oluliselt targe majaveetmisviis. Ja tegutseda tuli ning ruttu ja paljuski teisiti, kui seni olime harjunud. Täna võime öelda, et Ida-Viru turismiaasta 2021 on olnud parem, kui eales loota julgesime. Eesti siseturistide külastatavuselt saavutasime Tallinna järel kolmanda koha. Juunist augustini veedeti meie juures kokku üle 148 000 öö. Seda on 50 000 ööbimist rohkem kui 2019. aastal. Aga absoluutarvus lisaöödes saime suurepärase teise koha. Mõelda, eestlane võttis kohe peale Pärnuma külastust suuna Ida-Virumaale. Küsite, mis viis meid selliste tulemusteni? Kohe räägin. Üks peamisi mõjutajaid oli avaliku ja erasektori investeeringud. Valmisid näiteks Narva jõetram, Sillamäe promenaad ja Kauksi rannahoone. Teine ja sugugi mitte vähem olulise mõjutaja on ligi 350 000 eurot turismiklastrilt. Sellega oleme terve aasta Ida-Virumaa turismisihtkohana arendanud ja turundanud. Vaatame korra detailsemalt mööduval aastal otsa. Alustame sellest, et aasta alguses tegime koostöös partneritega 6 ühispöördumist valitsuse liikmetele ning toimus erakordne 4 ministeeriumi kriisitoetuste seminar, tänu millele said paljud ettevõtted riigilt tuge. Lisaks olime esimesed, kes said riigilt vaktsineerimiserandi, töökoha põhise vaktsineerimise. Samal uhked, sest esimeste seas võtsime kasutusele turvamärgise. Siin kohal pööran veel tähelepanu, et Ida-Viru noored tantsisid meie turvamärgise TikTokis Eestis esimesele kohale. Kevadel, kui olime lootusetult suletud, käivitsime koos partneritega kampaania Meie lood. Lühikeste, kuid isiklike kirjutistega andsime mõista, et me pole lihtsalt mõni suletud ööbimiskoht või köiesõit Ida-Virumaal, vaid ikka päris inimesed, kes on südamega oma asja juures. Endaligi mõneti üllatusena puudutasid meie inimeste lood tervet kogukonda. Suve avasime seiklusmaa tippsündmusega Seiklusfest. Ühendasime matkamessi ja seiklusmatka, mille tulemusel asusid messiboksid maastikul. Näiteks Everest hosteli messiboksi jõudmiseks tuli ronida kaevandusmuuseumi mäe tippu. Seiklusfestiga avasime ka meedia hooaja. Olime eetris nii TV3-s, postime erilehe Puhkan Eestis veergudel kui ka pere- ja koduajakirjas. Te võib-olla ei usu, aga oleme sammuke teistest eespool ka rohepöörde teemadega. Väikestest roheettevõtmistest sündis sel aastal suur Seiklusmaa TV videoprojekt Roheline kannapööre Ida-Virumaal. Juba 5. korda toimus konkurss parim uus seiklus. See on tõeline tootearenduse mootor. Sel korral valmis tervelt 20 uut seiklust. Ida-Virumaa on seiklusteks loodud ja kus on seiklust, seal on ka inimesi. Tuleb vaid meediavahendusel see välja hõigata. Ning seda me ka tegime ja saime rekordarv meediakajastusi. Novembris toimunud 4. maitseseiklusele tulid kohalike toiduvõlusid kajastama Eesti tippgurmee ajakirjanikud. Aasta lõpetasime heategevuskampaaniaga, kus kõigil Ida-Virumaa elanikel oli võimalus tänada kohalike arste, õdesid ja kogu haigla personali. Nemad tegid sel väga keerulisel aastal imesid. Nii mõnigi Eesti maakond imestab meie eduloo üle. Saame olla uhked, et mujalt Eestist, näiteks Lõuna-Eestist, Lääne-Virust, aga isegi ka Lätist Siguldast sõidetakse meie juurde õppima, kuidas ühes koos edukalt tegutseda. Turismiklastri partneritest on saanud just kui ühisaju. Just klastri partnerite kogemuse ja missioonitunde abil viimegi ellu Eesti parimate ekspertidega loodud turundus tootalansplaani. Suured tänud meie rahastajatele, Euroopa Liit ja Eesti riik. Samuti koostööle EAS turismarenduskeskusega ning muidugi kõik meie klastri partnerid. Tänu teile oleme leidnud oma koha Eesti elanike südametes ning nemad on leidnud kiirde meie juurde. Üks asi veel. Meil on üks sammune unistus. Soovime olla nr. 1 turismisihtkoht Eestis, kohe Tallinna järel. See tähendab möödumist suvepealin Pärnust ning kahekordset kasvu. Meie senist teekonda arvesse võttes julgen väita, et oleme koos tänaste partneritega sellele unistusele lähemal kui ealeski varem. Tule turismiklastri partneriks ja koos jõuame kaugemale.